Ẹdo hia wa bẹdẹ nẹ. Itu Ẹdo hia fẹfẹfẹ, Ẹdo ni rre owa kevbe Ẹdo ni rre isi. Itu eniwanrẹn ẹvbo, itu enigie, itu ediọnwere, itu igbama, itu ogha, itu irọbẹvbu, itu okpia, itu okhuo, etẹn hia fẹ, ọse hia fẹ, avbe mu zọlọ gbọn hẹn o. Wẹ ya si koko ne ma do tọghe Ẹdo, ma do tọghe ẹvbo mwa. Ọ tie ẹvbo hia rre o. Ẹhẹn. Ẹghẹ ibude ọghe Ẹdo a ye na o. Ẹghẹ ibude ọghe Ẹdo. Ẹhẹn, ibude ọghe ohọn Osa. Wa ya larre o, ẹghẹ ibude ọghe Ẹdo, ibude ọghe ohọn Osa. Ẹhẹn, ọbokhian o, Oshodi, koyọ. Ẹhẹn, e do uwa vbiẹ ẹre vbe odọ, de gberran uwa hia. Ẹhẹn, lalo ke wa tuẹ, ke ovbi ogie. Wa hia larre o, ọ gia na erhunmwu na ya suẹn o. Nọyaẹnmwa Osanobua, Osanobua ne ọ kie ẹdẹ nẹ, ma kpọnmwẹ ruẹ, ma rho ruẹ, na rhie aro ima do sẹ ẹdẹ nẹ, ma rho ruẹ, ma gha rho ruẹ khian ẹdẹdẹmwẹdẹ. Ọ wẹ ma khin, ọ wẹ ma khin. Ẹtin ne u rhie ne ima, ima ya ga vbe uzọla ne ọ gberra na do sẹ ne odẹ. Ẹtin ne u rhie ne ima, ma ya la uzọla ọgbọn na. A i vbe mu ẹn hẹn, ma viọ obọ mwa yan mwẹ obọ Osanobua ne udazi. Ne u rhie ima la uzọla na vbe odọ ẹvbo ọfumwegbe kevbe egbe erha mwẹ. Lahọ emwi hia fẹ ne ima ho ne ima ru vbene I ruẹn, ma rinmwian ne u gie gba ne ima. Rhie iyobọ ma ro mudia ke emwa. Lahọ rhie egbe ruẹ ma vbe ẹtin mwa, rhie egbe ruẹ ma vbe ẹdagbọn ima, rhie egbe ruẹ ma vbe emwi ne ima ru na. Ọghe Ẹdo ne ọ gha si koko, ne ọ gha mwẹ ọyẹn, ne ọ gha mwẹ ẹtin. Fiangbe enigie, fiangbe ọba, fiangbe ẹvbo, lahọ Baba. Ẹhẹn, ne ima gha miẹn, ma gha gu guan, ma hia mwẹ ọghọghọ, ma gha mwẹ ọfumwegbe. Vbe enu Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ, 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 wa hia bo khian o. Iran ni kẹ hia vbo, iran ma rre yi. Ẹhẹn, a rhin egbe ọre rre, iran hia vbo, a rhin egbe obọ na. A rhin egbe ọre rre, a rhin owọ. Iye, iran ni kẹ hia vbo. A rhin owọ ọre rre o. Wa bo khian o, wa rhie egbe ma o. Ẹhẹn. Ẹghẹ ibude ọghe Ẹdo ẹre na khin o. Ẹhẹn, Ẹdẹbi ọbokhian o. Ẹhẹn, ẹhẹn, wa bokhian, wa larre, wa larre, wa larre. Ọ gia dẹghe uwa o. Ọ gia dẹghe uwa o. Nabulele ọbokhian o. Iran ni kẹ vbo. Ẹdẹbi ọbokhian o. Emwi ne ima ru na, wa ghẹ o. Ọna ma tie Ẹdo Media Ministry. Iwinna ọghe Ẹdo na rhie wewe. Iyẹn ne ọ maa na wewe ọghe Ẹdo ẹre na khin. Ẹhẹn, de uwa dẹ ru yẹn egbe ọghe ebo na na ruẹ na, ọ la uhunmwu ota agbọn hia fẹfẹfẹ. Vbene ima guan emwa na na, ọ rre Nigeria ne ọ ghe ọmwa vbe Africa, ọ rre London, ọ rre Australia, ọ rre China, ọ rre dadẹvbo, dadẹvbo, dadẹvbo. Eso da sọn, eso da van, sokpan emwi ne ima ru na, ọ la uhunmwu ota agbọn hia. Ẹhẹn, rhunmwuda ọnii ọ khẹke ima hia rhie iyobọ yọ o. Ẹ i ke ne uwẹ na ghẹ ọkpa, evba ni ọ ye, evba ni ọ sẹ, ọ la uhunmwu ota agbọn hia. Ẹhẹn, ọnii ọ sẹ ima na, ọ khẹke ima rhie iyobọ yọ, ne ima na erhunmwu yọ, ne ima vbe ra sẹ ẹvbo ba egbe na do koko uwa wẹ. Dẹghẹ o. Ẹ na rẹn de Monday, ẹ ma ya ru ibude, ibude ọghe ohọn Osa. I ya khuẹ nẹ de Wednesday, ẹ ma ya na erhunmwu. Ẹdẹ Friday ne usiẹn, ẹ ma ya ru arre ọghe Ẹdo, arre ọghe Ẹdo, ke Ẹdo na gbẹn, ke Ẹdo na zẹ, kevbe emwi arre ne ima nẹ do ka ye dẹ. Ẹhẹn. Ọ bẹghe ẹre. Uyẹngbe ọghe ebo na, uyẹngbe ọghe ebo na, eke ne ima na rhie egbe ma vbọ, ẹhẹn, ọbokhian o, Ebẹnbẹla ọbokhian o, ẹhẹn, koyọ, Osama ọbokhian, Ikhatọ ọbokhian, koyọ, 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 ovbi eze ne ọ zẹ uwa, Ọkungbo wa Sagie ọbokhian, ẹhẹn, Nabulele ọbokhian. Uyẹngbe ọghe ebo na, eke ne ima na rhie egbe ma vbọ, ne ima mu ve vbọ, ọre Edo Shepherds Forum. A tie ẹre Edo Shepherds Forum. Emwi ne a ya ọnii kha wẹẹ, ọgua ọghe ọsuohuan ọghe Ẹdo. Rhunmwuda ne ima na re ọsuohuan, pastor, ẹ ima na tie ọgua ọghe ọsuohuan. Wẹ ya rhie uyẹngbe ọghe ebo na, ukun na, ukun na tie computer, ukun na, u na ya gualọ ne u tie ẹre, ọ khẹke ne ima ya tie ẹre, ne a ya rẹn emwi ne ima gele ru na, eke ne ọ rrie, eke ne ọ ke dee. Ọ khẹke ne ima ya tie ẹre vbe ukun ọghe computer na, Edo Shepherds Forum. Ma miẹn eke na dẹghe eke ne ọ rrie kevbe eke ne ọ ke dee. Wẹ i sẹ evba, enu a gbẹn yọ, enu a gbẹn yọ na khin, Edo Shepherds Forum, Edo Shepherds Forum, edoshepherds.com. Rhunmwuda edoshepherds.com, www.edoshepherds.com. Ẹhẹn, wa vbe gbẹn Edo Shepherds Forum yọ kẹkan, ọ vbe ye vbe ladian. Emwi ne eke na tie ẹre, emwi ne ima mu aro da, ne ima ho ne ima ru vbe ẹkpa ọghe Ẹdo, ne ọghe Ẹdo gha mwẹ ọyẹn, ne ọghe Ẹdo gha mwẹ atọnmu, ne ọghe Ẹdo vbe gha mwẹ ilẹkẹtin. Wa ya tie ẹre edoshepherds.com. Ẹhẹn. Ne ọ mu ẹn eso, ọre imẹ ne ọ guan na, Bishop Doctor Stephen Aghahowa. Ẹhẹn, emwi ni iwinna Osa ma mu gbọ, a mu iwinna esọsi gbọ, ma ye esọsi. Sokpan na vbe wẹ ọ khẹke ne ima vbe a ru emwi ne ọ gberra uwu esọsi, ẹ i mwẹ ya ye esọsi. Ẹhẹn, ọghe Ẹdo na, ne ima miẹn eke na ru ẹre ne ọ mwẹ ọyẹn, ẹ i ma na do mu ẹn gbọ, ẹ mẹ na ko odaro vbọ. Udẹghẹ ẹre, ẹhẹn, wa vbe miẹn evba, emwi ne ima ru ima ru, kevbe asayama ọghe ima, ẹhia rre evba ni. Udẹghẹ ẹre, ẹhẹn, a wẹ ne a tie erriọ ọghọmwa, a gha tie o, erriọ nọ. Vbe ọ gberra ne a ka ta ban Edo Shepherds Forum, ma vbe mwẹ okun ọvbehe ne ma vbe gbẹn ye otọ, ne a vbe mu gbọ. Okun ọvbehe ne a vbe mu gbọ ni, e ya mu ladian na, uwa dẹghẹ, uwa ghẹ o. Okun ọvbehe ne a vbe mu gbọ rẹ Edo Global Love Garden. Edo Global Love Garden. Ẹhẹn, it's a matrimonial website. Ẹhẹn, Edo Global Love Garden. Ọnii ọre okun ne a na ya gualọ ọdọ, ne a na ya gualọ igba khian, ne a na ya gualọ amwẹ. Do gualọ ọdọ, do gualọ okhuo, do vbe gualọ igba khian, wa rrie Edo Global Love Garden. Evba ni, a na miẹn emwa ne ọ mose, emwa ne ọ mwẹ ekhẹ ne ọ ma ekhẹ si, emwa ne ọ rẹn ebe, emwa ne ọ duẹki, emwa ne ọ mwẹ iwinna. Uwu ọtagbọn hia nọ o, ke ne ọ rre Africa, ke ne ọ rre China, ke ne ọ rre UK, ke ne ọ rre America, ke ne ọ rre France, ne ọ rre Libya, ehia fẹẹrẹ rre uwu evba. Deghẹ te uwẹ gualọ ọdọ, deghẹ te uwẹ gualọ okhuo, a rrie Edo Global Love Garden. Udẹghẹ ẹre, ẹhẹn, ọmwa kọmwa ne uwẹ gualọ, wa miẹn evba. Iran khama ruẹn ne u gbẹnnẹ ruẹn ye otọ, u gbẹnnẹ ruẹn ye otọ. Avbe ọmwa ne uwẹ gualọ, u vbe gbẹn. Edo Global Love Garden, bẹghe ẹre. Ẹhẹn, ghẹ wẹ nian tie website, www.edogloballovegarden.com. edogloballovegarden.com. Ya gualọ vbe gie ima mwa ọvbehe, gie ima vbe ugbẹn ni ye otọ, ukpoho, u ya gualọ asan sọn ẹdẹgbedegbe, ọmwa rre evba, ọmwa ọkpa rre evba, ne ọ tama ruẹn emwi ne ọ ru, wẹ iran wẹ ọmwa ne u gualọ. Ẹhẹn, wa vbe miẹn vbene iran gbẹnnẹ hẹ, ẹ vbe lọghọ hiehie. Usun emwi ne ọ ye ẹko ọmwa rhiẹnrhiẹn ẹre ni khin. Udẹghẹ ẹre, Edo Global Love Garden, ọ ghi ivbi Ẹdo nọ o, ọ ghi ivbi Ẹdo nọ o, a rhunmwuda Ẹdo ya mu ẹn gbọ. Rhunmwuda ọnii, ma gie ima ne Ẹdo vbe lo ẹre, ghẹ re. Edo Global Love Garden. www.edogloballovegarden.com. Ọ ghi ma nẹ do, a gu ru ẹmu ẹbọ, wẹ a khian ne u ya lu ẹre, vbe gie ẹre ma ọmwa ọvbehe, gie ẹre ma ọmwa ọvbehe, bẹghe ẹre. Usun iwinna ne ima winna ne a ya vbe rhie iyobọ ne Ẹdo, ẹre hia khian o, ne ọ ghẹ do ghẹ wi, ne ọ ghẹ do ghẹ wi, Edo Global Love Garden, ne ọ ghẹ do ghẹ wi, ne ọ ghẹ do ghẹ wi. Emwi ne evba hia vbe ru vbe ẹvbo ebo, ẹre na khin, ne iran ya miẹn ọdọ, ne iran ya miẹn amwẹ, ẹhẹn, ne iran ya miẹn ọse, ne iran ya miẹn egba khian, ghẹ re iye ne agbọn, agbọn erha ne agbọn. Edo Global Love Garden, iwinna nọkhuọkhua ẹre na khin. Ọ gha rre evba, ọmwa rhọkpa i tama ruẹn ọmwa ne uwa zẹ, ọmwa ne ọ yẹ ruẹ, wa vbe zẹ ọkpa ma ye zẹ ọvbehe. Kevbe a fi uki eha wẹ miẹn ọdọ nẹ, kevbe a fi uki isẹn wẹ miẹn okhuo nẹ, erriọ wa ye, erriọ wa ye ọtẹn mwẹ. Edo Global Love Garden, ghẹ o, ghẹ vbene a ka gbọn ba rriọ ye vbe khin. Ẹ ma miẹn na mu, na mu so hẹ. A viọ ehia ladian ne ọ ye wana, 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 wa dẹghe. Ẹhẹn, Ẹdo, Osanobua fiangbe ima o. Isẹ, isẹ, uyọ Osanobua. Ibude ne ma ya rhie ladian na kevbe a sẹ uzọla eva nọ dee. Ọre Ẹdo, wa gia gha ru ẹki iyobọ iyobọ. Ẹdo, wa gia gha ru ẹki iyobọ iyobọ. Ọdẹghe, Ẹdo, wa gia gha ru ẹki iyobọ iyobọ. Wẹ ẹki iyobọ iyobọ, ne ebo tie cooperative. Cooperative, ẹki nọ. Vbene a ya do ẹki hẹ, a tie cooperative, iyobọ iyobọ. Agbọn hia do si koko, a i do si igho koko, a i si ẹwaẹn koko, a i si ẹtin koko, a i si ifuẹro koko, a i si iwẹro koko, a i si ekhọe ne ọ maa koko. A do ya mu ẹki ọkpa gbọ, a do ya mu ẹki ọkpa gbọ, a do gha na erhunmwu yọ, a do tobọ ọmwa gha mwamwa ẹn, a do tobọ ọmwa gha ye ive. Ehia i do de fiọ, ẹ i re kpẹ hiehie. Ehia i do de fiọ, ẹ i re ebo ya gbe. Ẹki iyobọ iyobọ, ẹ i re ebo ya gbe o. Ẹki hia ne ọ rre ẹvbo ebo, ne ọ ye gẹdẹgbẹ, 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 ne ima họn ẹmwẹ vbe Africa, ne ima họn ẹmwẹ vbe uwu otagbọn ya. Ẹ i re orhunmwu ọkpa yan rẹn o, ẹ i re orhiọn eva yan rẹn o. Wa ghe orhunmwu ọkpa tie yọ, ẹvbo na do deba ẹre. Ẹ i re sukpọkpa, ẹki ni do digba, ọ do gba uwu otagbọn ya. Ọ re iran ni si imoto nọ o, ọ re iran ni ru ikẹkẹ nọ o, ọ re iran ni mu ugbo nọ, ugbo evbare nọ o, ọ re emwi ke emwi ne ọ rhirhi gha khin. Emwi ke emwi ne ọ rhirhi gha khin. Cooperative, iyobọ iyobọ. Ẹ i re ebo ya mu iran gbọ, ẹ i re ebo ya sẹ evba. A i to la wẹ kini ne imẹ ho ne ima rẹn ne ima gha do, vbene ima ya do hẹ, I la wọ ẹre. A ghi te sẹ evba, I ho ne I gu ima nẹ do guan, emwi kpataki ne a gha mwẹ, a ke sẹtin mu sọe. I ho ne I ru ibude yọ, emwi kpataki kpataki ne ima gha ru, ne ima gha rẹn, ne ima gha ru ẹre, ma ghi te sẹtin mu sọe. Rhunmwuda vbo, mẹ do miẹn wẹ ima nẹ do, Osanobua wa yi ima, wa mu agbọn yin ima obọ. Sokpan emwi eso rrọọ ne ọ wa do gha ye emwi lọghọ, emwi eso rrọọ ne ọ do gha degbe odẹ, emwi eso rrọọ ne ọ ma gu ima obọ ro, emwi eso rrọọ ne ima i ru ẹse, ima i ru ẹdẹ fiọ. Rhunmwuda ọnii, I ho ne I do ye eni Osanobua tama uwa, tama ima nẹ do, ne ima ru ọre emwi ne ọ khẹke ne ima gha mwẹ. Ne agbọn miẹn eke na vbe gha de fiọ ne ima, ne emwi miẹn eke na vbe gha ma ne ima. Wa lahọ, wa gbe orhiọn ke otọ, wa da ehọ. Wa ni rre, wa wẹ ẹse, wa vbe tie ekhan vbe ba egbe. Enena ọ mu ẹvbo khian. Ena ọ si ẹe ne agbọn na sikẹ odaro sẹ ima. Ena ọ si ẹre ne banbanna, banbanna, agbọn so iran wa do lẹga emwi hia, emwi hia wa gha oghian, ọ ghi ma nẹ do ghi vbo? Ọ ghi ma nẹ do ghi vbo? Emwi eso rrọọ ne ima mwẹ, ma rẹn ima mwẹ ọnrẹn. Emwi eso rrọọ ne ma kẹkẹ ne ima gha ru, ne ima gha mwẹ, ma gha ru ẹre, ọ ye ne ima ya degbe odẹ, degbe egbe ima odẹ. Ma nẹ do, Osanobua wa yi ima mu agbọn ye ima obọ. Wa da họ o, wa da họ o. Avbe emwi dan ne ọ rre ẹvbo ima, a ma vbe lọ kua, ẹ ma. Emwi esi ne Osanobua rhie ne ima, a ma dọlọ yi, ẹ ma. Wa họn ẹmwẹ ne I tae. Ibaba vbo, iye vbo, wa họn ẹmwẹ ne I tae. Osanobua wa gie ima agbọn, ma mwẹ ẹtin, ma mwẹ ẹwaẹn, ma mwẹ aho, ma mwẹ iwiegbe, ma mwẹ ẹvbo, ma mwẹ owa, ma mwẹ odẹ, ma mwẹ ugbo, ma mwẹ ogo, ma mwẹ ẹki, ma mwẹ iwobọ. Sokpan emwi eso rrọọ ne ọ ma de fiọ, ne ima nẹ do ru. Emwi eso rrọọ ne Osanobua yi ye agbọn na, ne a gha mwẹ ọnrẹn, a ma mwẹ ọnrẹn, ẹ ma. Eni iran ka rhie, ma ne iran ka guan kan. Ma nẹ do wa mwẹ ọnrẹn tẹlẹtẹlẹ gha dee. Sokpan ọ ye vbene ima i vbe fi egbe ua. Ne okaro ne ọ rrọọ, ọrọre Akugbo ẹtin, iwannegbe ọre udemwẹ. Akugbo ẹtin, iwannegbe ọre udemwẹ, ọnọna yọnyọnyọn. Ghẹ re, ọnọna yọnyọnyọn. Ọ wa i kadalẹ, ọ wa i kadalẹ. Ma ya mu sẹ vbe uhunmwu otagbọn na. Ọ re uwu Edigue a ye o, ọ re Ẹdo a ye o, ọ re ẹvbo ebo a ye o, ọ re otọ emwa ne wia a ye o. Akugbe ọre ẹtin, iwannegbe ọre udemwẹ. A i vbe fi hia ya ke miẹn ọna ẹmwata vbe agbọn na. Ikpian obọ ọkpa ẹ i mu irhu vbe eto. Ikpian obọ ọkpa ẹ i mu irhu vbe eto. A gha gha ho na mu sẹ, a mu egbe ne a ya kugbe, gu ọmwa vbe kugbe, ọmwa vbe kugbe, gu ọmwa vbe si obọ. Ma ghẹ ghi lẹ ne egbe, ma nẹ do, a ghẹ ghi lẹ ne egbe. A ghẹ ghi wan ne egbe, ma ghẹ ghi lẹ ne egbe, ma ghẹ ghi khian okhian ọkpa. Akugbe ọre ẹtin, vbene a vbe ya gbọn vbe ẹre na khin, odẹ eha la agbọn, akugbe ọre ẹtin, iwannegbe ọre udemwẹ. Vbe akugbe hẹ, vbe akugbe hẹ. Otu Iyẹdo ne ọ rre ẹvbo ima vbe ọmwa na Chicago, eni ne a tie otu ni ọre Akugbe Ẹtin. Akugbe Ẹtin, wẹ vbe sẹ vbe na tie Dallas, vbe America mwa, iran vbe mwẹ otu Iyẹdo ne ọ vbe rre evba, Akugbe Ẹtin, ẹ iran tie ẹre. Gelegele, a gha kugbe, a na gha ru emwikemwi. Iwinna ne ọ rrọọ, ọ do ye tu ni ẹsiẹn. Ọfọ ghi sa ọmwa vbọ, egbe rere wọ ọmwa vbọ, vbe a kugbe. Iwannegbe ọre udemwẹ, imẹ do wan vbe Ẹdo, ọ khian kugbe. Imẹ do wan vbe Ẹdo, ọ gha kugbe, akugbe ne a ya ru emwikemwi. I ma rẹn do wa wan vbe ẹre, sokpan imẹ vbe wan vbe ẹre, de ọmwa rre evba ne ọ wan vbe ẹre ne imẹ ra ta na, u vbe ni obọ, u vbe wẹ ẹmwata nọ. Ma ni wan vbe Digue, ma miẹn wẹẹ, emwikemwi ne a ru, orhiọn ọkpa ẹ i ruẹ. Orhiọn ọkpa zero ọghe uwa. Orhiọn ọkpa zero ọghe uwa. Akugbe ya ru ya. Ikhuo a si ivin, ivin na sẹ, ivin na miẹn vbe ẹdin na ru, ikhuo a si ivin, iran ya mu sẹ. Iran eha, iran ene, iran isẹn, iran ya muse, a ya si ivin vbe owẹ, Osasu, na. Iyakhuẹ, a vbe ya rrie owẹ, Cecilia, a vbe ya si ivin. Ivin ọghẹe, a vbe mu ladian vbe ekulu, a wa vbe gha ẹre, a wa viẹ, viẹ, vbe emwi ne ọ khin, olọ ye otọ. A wa rhie obiẹ ẹre, kua, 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 kua. Ọkpa ye ota evba, ọkpa ye ota evba, ọkpa ye ota evba. Ma na do, erha ima ya si ivin, ne ikhuo ya si ivin. Tẹlẹ, tẹlẹ gha dee. Iran gha ya sẹ, iran ghe odiyeke. De iwan rrọọ, iran wa si, iran wa si wan, iran wa suẹ, kuẹ, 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 ọ biẹ ẹgọ, kuẹ, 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 koi, koi, ọ biẹ ẹgọ, koi, koi, kuẹ, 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 ọ biẹ ẹgọ. Ẹdẹ te mu ekulu ni, iran sẹ fo. Usiẹn a vbe a rrie owa Ejeni, a wa vbe ya viẹ okuta ye otọ vbene I ta ban, a wa vbe si ivin ni. Erriọ ya mu sẹ, ọ te sunu khian khin, ivin ne ọ wa vuọn ekulu, a wa sẹ fo, a do mu eya ye kasi, a do mu eya ye ẹkpo, iye imu gha rrie ẹki, ọ vbe ya khian, ọ vbe ya mwẹ ẹghẹ obọ. Ẹdẹ ne baba wẹ ne ọ rhie igho rre, ne a ya zẹ igho sukuru, iye vbe miẹn igho mu ladian vbe ọza, ne a ya zẹ igho sukuru. De baba i vbe bọ owa, ọ vbe miẹn igho rhie ladian vbe ọza, ne ọ vbe mu ba ọghe baba, ne a ya bọ owa. Erha ima do wan ẹre, akugbe, ilẹkẹtin. Eni ikpia, iran gha ru emwi na tie use, iran mu use. A ya, ye ima isẹn nọ, de ima enẹ nọ, mẹ wa vbe ru ọnii o, zẹ vbe okpia. Ma wa vbe a rrie ugbo ọghe John. A wa ta ẹdẹ ne a ya khian, owiẹ ma sẹ odẹ nẹ. Owẹn te mwẹ kilo sẹ a sẹ evba nẹ. A wa mu okhuo ọgbagba, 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 a wa bẹẹ, a rhie ọpia, a rhie abakpa, a wa gbẹn iwinna ni. A wa gbẹn kiu, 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 a gha kie ẹre khian. Deghẹ ifie nọ, erriọ wẹ. Deghẹ ẹgbọ nọ, erriọ wẹ. Deghẹ ekhuẹn nọ, erriọ wẹ. Deghẹ egua nọ, erriọ wẹ. Deghẹ irunmwu kankan nọ, erriọ wẹ. Deghẹ ugbo ima yo ẹre na, Iyakhuẹ, a rhie ugbo John, Usiẹn, a rhie ugbo Patrick. Ẹdẹ hin ọre a rhie ugbo Sunday. Erriọ ya winna, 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 ukpo igba. A gha ru ọfọ a sa vbe ẹdẹghẹ. A ghe ne a rhie evba do koko rhie evba. Owẹn ghẹ do kun ẹn na koko die owa. Egbe wọ ẹre, ẹ ye vbene ọ ma wọ. Rhunmwuda use a ya ruẹ, ọnii ọ kugbe. Ọ ma he fo, ọ ma he fo. Ẹdo ẹre gha bọ owa. Ẹdo ẹre gha bọ owa, ma ka rhie ma vbe ukun na, vbe uki ne ọ gberra, vbene a ya bọ owa hẹ. Ẹdo ẹre gha bọ owa, a koko gu ọmwa obọ. Ẹvbo wa bọ owa ukpa, ẹvbo wa bọ owa ukpokpa. Ẹo, emwa ne ọ gha bọ owa, de iran eha nọ, de iran enẹ nọ, de iran isẹn nọ, iran do lurho tama ẹvbo wẹ iran khian bọ owa o. Ne ẹvbo mu egbe ne iran ya deba iran bọ owa o. Ẹvbo nii, ọ koko si koko, agbọn eso idunmwu, ẹvbo ne ọ digba, iran i ruẹ idunmwu idunmwu. Vbene ẹvbo ima ye, ẹvbo wẹ ni si, idunmwu eva de gẹdẹgbẹ gẹdẹgbẹ ẹre nọ, rhunmwuda ẹvbo ni digba, ọ digba ẹre na ta, ẹvbo wẹ ni si, ọ digba sẹ ẹvbo ebo. Ọ digba sẹ Chicago. Ẹhẹn. Idunmwu ne ima ye nọ, idunmwu ogidigbo, idunmwu ne ọ kẹre nọ, idunmwu etu. Ọmwa ne ọ bọ owa, ọ do lurhu ẹvbo, wẹ irẹn khian bọ owa o. Ọmwa ne ẹvbo wẹ koko ru vbọ. Ọ ye vbe na wa ya suẹn ẹvbo ọghọghọ ni, ọ ghi ihẹkẹn, ihẹkẹn, a do hẹkẹn. Ma ka vbe ta ẹdẹrriọ. Ẹvbo ivẹ rre, ekẹn ne ọ na mwẹ otọ, a ya gu ekẹn ladian. A ya gu ekẹn ladian, ẹdẹ ho nọ, ẹvbo ghẹ i ruẹ, ọ ye wan na. Ekẹn i gbe na gbe. Ne ọ gu otọ gha gu otọ, ne ọ sa mẹ rre gha ta mẹ rre. A koko ruẹ, I ka vbe tama uwa ẹdẹrriọ. A miẹn amẹ ne a wa ya ru iwinna, iwinna owa, okpoho, ne ọ rhọ ke iso rre, ẹ wa gba ẹre. Ọkhọnmwẹ ne ọ viọ ọkpan viọ, viọ emwi ya ladian, ẹ sẹ, ọ ya fian emwi ne a tie ẹre ogho hẹn vbe uwu oha. Emwi ne a tie ẹre ogho hẹn vbe uwu oha ni, ne ọ ya fian ni, ne ọ wa la amẹ, ne ọ wa la amẹ, ẹdẹte gbe izagodo vuọn, ẹdẹte gbe igbawo ọvuọn, ẹdẹte gbe ukẹgbo ọvuọn. Wẹ ọkpa vbe sẹtin ya mu amẹ ke oha rre, u vbe ye ẹzẹ ya mu amẹ, obọ ruẹ gba ẹre. Ikhuo ni rre idunmwu, a ha gba ruẹ, a ha gba ruẹ, a ha gba ruẹ. Ọnii akugbe. Akugbe ọre ẹtin. Ikhuo hia gu ọmwa ruẹ, egbe wu ọmwa. Egbe wu ọmwa. Ya sẹ egbe ẹdin na ru, na na miẹn ofiugbọn. Ikhuo a wẹ, ikhuo vbe nọ rre obọ erha ọmwa, okhuo vbe ne owa rre obọ iye ọmwa, a vbe deba ọmwa vbe a dunmwẹ ẹdin ni, a vbe dunmwẹ vbe a dunmwẹ, a gha la ẹre erriọ vbe nọ, a gha fuẹn erriọ vbe nọ. Okọ mwẹ, ọnii Osanobua wa ya wu ima nẹ do, ima wa koko ru emwi kugbe, a koko bu owa, a koko gbe ugbo, a koko gbe ogo. A gha wẹ vberriọ, ẹtin gha rrọọ, egbe wu ọmwa gbe ma gha wẹ. Ma miẹn ọmwa na khian okhian ọkpa, wẹ irẹn ọkpa ru nene emwi, ẹ gba ẹre, ẹ gba ẹre, ẹ gia ru. Akugbe ẹre ẹtin. Ọnii ọre omuhẹn ne ọ rrọọ. Ọnii ọre omuhẹn ne ọ rrọọ. A ghẹ ya ru emwi ni hia fẹ, ekhi ima hia fẹ na, ne a ya ru emwi ni, ọ do gha re ọkpa. Ne ọ mwẹ emwi ne a ya rhie obọ ye emwi, ọ rhie rre. E taba wẹ ma bo owa, a bo owa, a le ma nẹ ẹvbo, ne a ya ghọ ẹvbo, a ghọ ẹvbo, eghọ, a winna nẹdẹ ho, a kota rre a ya khuẹ, a werriegbe a die owa ni na winna ni, a do ghọ, ọnii ọre eghọ, ma nẹ do, ọnii ọre eghọ, usun emwi ne ima ya khian vbe agbọn, ma nẹ do, ẹre na khin, eghọ. Ovbi Ẹdo ne ọ ma rẹn eghọ, wẹ ne ọ ya ru ọre, ne a tie eghọ. Eghọ ọnii ọre evbare na le, ne ẹvbo ho koko re, ne ẹgbẹ ho koko re, emwa ne ọ winna, iran do rhie evbare vbe ota, ọnii ọre eghọ. Ikhuo ni rre idunmwu, ọ koko gbe okhuo ni ne ọ bu uwa ni, i le evbare ni. Orhọkpa ma sẹtin le evbare ne ẹvbo ho, ẹ o. Orhọkpa le evbare ne ẹvbo ho, ẹ si iran re. Ẹvbo ho a le evbare ne orhọkpa, ẹ sẹtin rriọ, ma miẹn emwa agbọn. U ma miẹn emwa agbọn. Emwi ne Osanobua ya wu ima, wa ha gie ima mu fua, ne agbọn ẹre do wa lọghọ ọmwa, a do gha to yoyo, ẹ vberriọ. Emwi ne a gha lo vbe agbọn na, Osanobua viọ ẹre ne ima nẹ. Ne ima ghi gbe ekọ ke otọ, ne ima gba ẹre ke otọ, ẹ i ghi nọ. Akugbe ọre ẹtin. Iwannegbe ọre udemwẹ. Iwannegbe ọre udemwẹ. Emwi ne a yọ ni khare wẹ, orhọkpa na khian ọghẹ, orhọkpa vbe khian ọghẹ, udemwẹ nọ. Emwi ne a gha te wa ru ẹmwẹ uhunmwu, emwa ne mu use vbe ima vbe igue vbe diguẹ, emwa ne ye use, ugbo iran, ẹmwẹ emwi ne ọ ya vba ghe ọmwa vbene ọ gua mu use hẹ, ẹmwẹ. Rhunmwuda iwinna orhiọnkpa ẹ ma, ọ fuẹtin. Iwinna orhiọnkpa ẹ ma, te ọ mu ohan. Iwinna orhiọnkpa ẹ ma, te ọ ye egbe wọ ọmwa. Wẹ gha mu use, ẹdẹ a gbe, ọmwa na do wọn wẹ ne ukpagbe. Rhunmwuda wẹ rẹn nẹ wẹ avbe ọse ruẹ ne uwa gba mu use, iran khẹ ruẹ nẹ, ẹ ogie ukpagbe nẹ. Erriọ nọ. A ghẹ bẹ na gha gbẹn irunmwu, egbe wọ ọmwa. Ugbẹn sẹ emwa sẹ wa mu ihuan yọ, a wa wẹ khian, a wa wẹ khian, iwinna ni a wa wẹ. Ikhuo ni ẹ wa sivin, iran na gbe ido yọ, ha, ọsughe nọ. Ọna gha vbe ye ima ne ọ mu agbọn na ne ima, vbe emwi ne ima mẹ, ima miẹn, ima do vba iran ru ne ọ kọnkọn, ọdọ iran. Ne ghi vbe rre agbọn vbọ, emwi ne iran ye ewuewu. Ne rre agbọn vbọ, I miẹn obọ ne uwa o. Avbe iye ne ọ biẹlẹ ima. Emwi ne ọ ma ima do vba obọ uwa ya fẹ, uwa gha ma, uwa ru ẹse. Osanobua gha fiangbe uwa. Uwa gha tọ, uwa gha kpẹ. Emwi ne uwa ru ne uwa viọ ne emọ ya fẹ, ne iran ya tọ vbe agbọn, e ya gha ma ne iran. Iran gha vbe ya tọ, iran gha vbe ya kpẹ. Emwi ne ima ru ẹre vbe obọ uwa ọ bun gbe. Odọ ne a ya dunmwu ima na, ọkpa ẹkan sẹ a ya dunmwu ima ni dun. Owa ne ọ rre obọ ọmwa, owa ne ọ rre obọ iyọmwa, iran ya viọ odọ vbe rre, odọ wa do sẹ ehan ne a ya dunmwu ima ne ẹvbo, a ghẹ dunmwu ima ni, ehia ye vbe ẹkhẹ vbe ẹkhẹ, ehia ye vbe ẹkhẹ vbe ẹkhẹ, ehia gha zẹ ighogho, a ghẹ miẹn ima ni ke iko, mu ẹse iko, eni wa rẹn webọ. Evbare gba. U ma mwẹ agbọn, owa ọ ke kpa. Ọ vbe rrọọ ne a ya si igho koko, a khian dẹ ikẹkẹ, a khian bọ owa, vbe ọ vbe khin, emwi a khian du ẹki. Emwi ọkpa rrọọ na tie osusu. Osusu, ọnii igho ọghe iyobọ iyobọ. Uki uki ẹ a muẹn. Inu emwa ne ọ wa mu osusu ni, a wa vbe ta, da rhun ugie nọ, da rhun ọgbẹn nọ, da rhun igbe kẹkan nọ, a wa vbe ta. Inu igho na khian sẹtin gha zẹ uki uki, a vbe ta. Imẹ do vba vbe eniwanrẹn, avbe etẹn mwẹ ne ọdiọn, avbe baba iran ru osusu. Avbe gbagbọ mwa yọ, ọmwa ne ọ rẹn sẹtin ru, ọ vbe hẹ wẹ. Ne ọ rẹn a sẹtin ru, ọ vbe rhie egbe yọ, sokpan a rhie egbe yọ, evba ni a na sẹtin sikan, ne a ya si igho koko. Igho lọghọ gbe ne a si koko. Uwẹ na tobọ ẹre a da yi, emwi ne a ya ru ọ do dee rre, ẹdẹgbegbe, emwi ne a ya ru ọ do dee rre, vbene u si ẹe koko sẹ, vbene u ye gba ye ẹkun sẹ, oghe nọ, oghe nọ. Wa hia ni rre ẹvbo ebo, wa rẹn emwi ne a ta na, erriọ wa gele ye vbe ẹvbo ota agbọn hia. U ghẹ i la osusu, deghẹ ẹkpọkpọ gha wẹ ne a zẹ vbe ukiuki, deghẹ ikpẹngba wẹ ne a zẹ ukiuki, u ya giẹgiẹ khuan, u ya giẹgiẹ khuan, u giẹgiẹ ya rhie ẹre gba ye otọ. Ẹdẹ ne a gha du iko vbe uki a gba, u miẹn ikpẹngbe ni rhie ladian, u miẹn ẹkpọkpa ni rhie ladian, zẹ vbene a ta yi, zẹ vbene a ta yi, zẹ vbene a ta yi. Imẹ wa dee vbe do vba vbe eni wa do osusu, I na vbe miẹn eni wa eso ne ọ zẹ obọ eva, obọ eva iran zẹ, vbe ayọ ni kha. De ikpẹngbe a wa khian zẹ ukiuki. Eni wa eso iran wo iran gha zẹ ikpọn gie, ọnii rhie ma eva, ọ zẹ ikpẹngbe vbe eva. Ẹghẹ ne a vbe ya mu, a vbe ya mu, a vbe mu ẹn ne ọmwa ukiuki, ọvbokhan gha mu ẹn na. Deghẹ Ẹdosa wẹ ne a mu na uki na, a ghẹ sẹ koko, a i mu ne Ẹdosa, ugbẹn sẹ Ẹdosa do gha mwẹ ẹkpigbe. Okhọmwẹ, ẹkpigbe, ẹdẹ a gbe ọwa zozo dẹ do, ọ rhie do. Ọ ya ke odọ dee, ọ mu ikẹkẹ ne wan na. Ikẹkẹ ne mose mose, ne ima tie lady cycle. Ọ wa fiẹ gha dee, egia gha rrọọ, ọ fiẹ yo fiẹ rre, ọ fiẹ yo fiẹ rre, egia ni wẹ kẹ, kẹ, kẹ. Ẹdosa, Ẹdosa, ọmọ, ọ di kẹkẹ. Erriọ iran ye vbe a zẹ igho ni ukpote gba, ne a miẹn wẹ dọmwadẹ ghẹ miẹn ẹkpigbe, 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 ẹkpigbe. Ne emwi ne dọmwadẹ ghẹ a yọ ghẹ ru, ọ wa vbe ta vbe uwu orhiọn rẹn. Emwi ne igho ni wa sẹ obọ, a ya na ne erhunmwu ye nẹ, ne ọ miẹn eke na ma nẹ, u zẹ igho sẹ ẹka, u zẹ igho sẹ owo, u wa miẹn, u ya ma, u ya ma ne ọmọ, u ya ma ne ọdọ, u ya ma ne, amwẹ, ya gbe isẹ yọ, ọ gele ma nẹ. Ọse mwẹ tama mwẹ wẹ, iye ima ọkpa rrọọ ẹre do vba, idede ni ọ gha ma vbe agbọn, mẹ ho ne I suẹn niẹn, mẹ vbe ku irẹn niẹn, sokpan irẹn ọse mwẹ na. Iye na do mu ẹki ọghe osusu ẹki gbọ. Ọ na wẹ ne ikhuo ya fẹ ne ọ ho ne ọ gha khian emwi na, de Izenọfa i nọ ma rẹn, ne ọ gha khian Izenọfa, wẹ ne iran la rre na do koko a di khian Izenọfa. Ne a vbe mwẹ igho, a giẹgiẹ si igho koko, a vbe mu nẹ, ne ọ ya di Izenọfa. A ya di Izenọfa, ukiuki a di Izenọfa, ọ ya gha khian Izenọfa, a khian Izenọfa, ukiuki a do tota, a do guan. Deghẹ ọlọghọmwa rrọọ a vbe koko ta, deghẹ imose rrọọ a vbe koko ta. Ukiuki, a vbe khama ọmwa ni, emwa ya fẹ ne ọ rrọọ wẹ, deghẹ u ma ru emwi ne uwa ye igho ru, ẹdẹdẹ la emwa. Wa mwẹ emwi ne uwa ye igho ru, u la emwa, ma hia koko rhie iyobọ nuẹn, ne a miẹn wẹ, emwi ne u gu do la otu na, ẹki na, ọ ma nuẹn. Ọnii osusu. Emwa ya fẹ, erha ima kevbe avbe iye ima kevbe ne ọ ye osusu ma, afiangbe iran gha miẹn vbe agbọn na. Isẹ. Emwa ya fẹ ne ọ ye osusu zẹ igho sukuru ne emọ, afiangbe iran gha miẹn agbọn na, isẹ. Emọ ne iran zighe sukuru ni na, iran gha ma ne iran o, isẹ. I wa gha tọ, wa gha kpẹ. Ne ọ ghi rre emwi vbọ, emwi ne iran ye evbuevbu, isẹ. Iwannẹ egbe ọ de mwẹ. Ne ọ wẹ irẹn lele otu, rẹn mwẹ emwi ne ye otu, rẹn ke wẹ ọghẹ khian, emwi do a lọghọ, banbanna ẹtin fo ọmwa nẹ. Ẹtin fo ọmwa nẹ. Emwi ne ta ban igho lọghọ na gba ginna egbe. Emwi na ye igho ru ukhunmwu, ọ do a derre. Ọ do a derre, ọ te khuan o, sokpan i die obọ ya. Akugbe ọre ẹtin, iwannẹ egbe ọre udevẹn. Ẹdo, ọ dia kugbe. De emwi ne ọ ghi si ẹre ne emwa eso na sẹtin kugbe, vbe ọ ghi mu obọ rre ototọ ẹre na na kugbe? Ma mwẹ ẹgbẹ, ma mwẹ ẹvbo, ma mwẹ etẹn, ma mwẹ ọse, ma mwẹ ẹrinmwi ọmwa. Vbe ọ ghi si ẹre ne ima na sẹtin kugbe? Vbe ọ si ẹre ne ima na sẹtin zẹ igho koko? Vbe ọ si ẹre ne ima na sẹtin ya winna vbe ugba rhọkpa? Emwi ne okaro ne ọ wa rrọọ ọre ima mwẹ ahuẹmwẹ. Ahuẹmwẹ ma, ahuẹmwẹ ọ ma gbe. Ọ khẹke ne ekhi ima we rua, ne ima ya ghọ ọmwa vbe zẹ vbene ima ghe egbe ima. Ne ima ya ru ẹmwẹ ọmwa vbe zẹ vbene ima ru ẹmwẹ egbe ima. Ma nẹ do, ekhi ima ma we rua sẹ hiehie. Hiehie. Ma sẹtin mwẹ ọmwa vbe vbe uwu orhiọn ima. Ma sẹtin ru ẹmwẹ ọmwa vbe ne ima rhie iyobọ ne ọmwa vbe vbene ima rhie ne egbe ima. Ẹ rhie Osanobua ya winna. Osanobua ọre ahuẹmwẹ. Vbene Osanobua gha ya agbọn na, ahuẹmwẹ ọmwa vbe agbọn ya khian. Ho! Ebo wẹ, it is love that make the world go round. Ọmwa ne ọ mwẹ ahuẹmwẹ, agbọn ne ọ khian yin, ọ ye tuẹn, ọ ye ruẹn, ọ ye ruẹn ẹvbẹ. Agbọn ne ahuẹmwẹ ye ẹvbẹ. Ọ ye tie ọmwa na o, ọ si ọmwa na o, ọ vbiẹ ẹbọ ọmwa na o, ọmwa vbe he nọ, ahuẹmwẹ ọre agbọn ne ọ kpọlọ. Ahuẹmwẹ ọre amusọ, ahuẹmwẹ ọre amwẹ ni na, ọghe ọmwa vbe he. Ma miẹn ọmwa na lu agbọn egbe ẹre ọkpa, ẹ ma ahuẹmwẹ, ẹ sẹtin tuẹ ọmwa vbe he, ẹ sẹtin khueni ọmwa vbe he, ẹ sẹtin rhie ne ọmwa vbe he, ẹ sẹtin miẹn ọmwa vbe he emwi, ẹ sẹtin udọ ọghe ọmwa vbe he, rẹn rhie ugbede ne ọmwa vbe he, ẹ la ọghe ọmwa, ọmwa la ghẹ, agbọn vberriọ, ẹ vbe ke nọ rrie. Ẹdo. Ahuẹmwẹ. Ahuẹmwẹ ọ ma, igbọvo ima. Ahuẹmwẹ ọ ma, igbọvo ima. Vbe ọ ghi sẹ ne emwa Sudan sẹtin ru ẹmwẹ ọmwa vbe igbọvo? Ọvo, ọvo, ọvo wa re emwi ne ọ wa kpokpo ima ne emwa na. Ọvo, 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 vbe ọvo, ọre ne a na kan ru ọmwa vbe he, a wẹ ọ gha do ma sẹ mwẹ. Ẹ i kue ne ọ do ma sẹ mwẹ. Ẹhẹn, wẹ ọ bu agbọn na, Osanobua ne ọ bu agbọn na, ọ rhie ẹho yọ ne ima hia gha yọn. Ọ rhie amẹ ye ẹzẹ ne ima hia gha sa vbọ. Ọ rhie ẹho ve ye odukhunmwu ne ọ do ka ukpọn ne ima tan ye ovẹn, kevbe emwiokọ ne ima ke ye ugbo. Ọ ye otọ ne ima hia la. Wa i gbe ọfọ ọmwa vbe he ba. Ẹkpokpo ovbi Osanobua vbe he ba mwẹ owẹ ne ọ zẹ vbe otọ. Ọmwa ma rra ruẹ, ọ ma duọ yi, ẹgbe ovọ ọmwa vbe he vbe uwu ota agbọn na, ọmwa ke ọmwa ne ọ rhirhi gha khin. Igbọvo, ọ si agbọn vbe odieke. Ọ wẹ na lare na do mu sẹ wẹ, iran, rhunmwuda iran mwẹ ivin, iran, mọ gho ne iran ru ẹdian, wẹ ne iran se, iran tuẹ vbe odọ, iran tuẹ vbe odọ. Vberriọ, ọmwa ni iran isivin ọ miẹn igho ne ọ ya dibata, ọnii wẹ, ọnii ọ khọ wẹ ko, igbọvo, ikhẹko, irhiẹko, orukhọ ẹ ya khin. Igbọvo ọmwa vbe he. Ahuẹmwẹ ma, igbọvo ima. Wa gia gha huẹmwẹ egbe. Wa gia gha mwẹ ahuẹmwẹ. Ma te sa agbọn, Osanobua mwamwa rẹn nẹ wẹ ma hia gha mwẹ otu ne ima ye, ma te sa agbọn na. Uwu agbọn ọkpa rre, oghe nọ, agbọn ọkpa rre ye ye. A i miẹn ọmwa ne ẹ i mwẹ otu ne ọ ye, ma te zagbọn na te biẹ ọmwa, Osanobua ọmwa mwẹ otu ye otọ khẹ ima nẹ. Otu ne ima ye, otu ẹgbẹe, ẹgbẹe abiẹlẹ ima yayi. Ọmwa ọkpa rrọọ ne irẹn ọkpa wa rre agbọn na, ẹmwẹ ra mwẹ ye, ẹmwẹ ọtẹn ra mwẹ, ẹmwẹ ọtẹn ye. Oghe nọ, ẹrọ, kpẹ ya fẹ ẹgbẹ enẹ nẹ ima ya mwẹ. Ẹgbẹ enẹ, enẹ ima ya mwẹ. Ẹmwẹ vbene u ta u rrọọ nẹ, u gha hiọn nẹ, ẹgbẹ enẹ ẹ u mwẹ. Ẹgbẹ ne obọ erha, ẹgbẹ ne obọ iye. Ẹgbẹ ne obọ erha na, etiẹn erha iran vbe khama ruẹn wẹẹ, iran vbe mwẹ ẹgbẹ ne obọ erha, iran vbe mwẹ ẹgbẹ ne obọ iye. Erriọ nọ, wẹ sẹ ẹgbẹ erha, u do miẹn iran vbe mwẹ ẹgbẹ ne obọ erha, iran vbe mwẹ ẹgbẹ ne obọ iye. Emwi eso aro iran khian wẹ iran tama ruẹn wẹẹ, ọghe ẹgbẹ ne obọ iye ọnii khin. Ọghe ẹgbẹ ne obọ erha oghan wa vbe nọ, ma miẹn ẹgbẹ eva. Vbe ẹgbẹ erha kha na o. Wẹ vbe na ghe obọ iyuẹ, ẹgbẹ eva vbe rrọọ. Obọ iyuẹ ne iran vbe mwẹ ẹgbẹ ne obọ erha, iran vbe mwẹ ẹgbẹ ne obọ iye. Ma miẹn, ẹgbẹ eva vbe rre obọ nii. Ẹgbẹ eva obọ na, ẹgbẹ eva obọ na, inu ni khin. Ẹgbẹ nẹ, ọrọ wẹ egbe, esagiẹn rre uwẹ egbe. Ẹgbẹ nẹ, four families. Erriọ Osa ma ma rẹn ke ẹrinmwi gha dee. Wẹ ghẹ rre nẹ wẹ, wẹ khian ọkpa wẹ, wẹ ọkpa ya khian wẹ khian, de ke u na khian wẹ khian. Ọ, ẹgba ẹre. Wẹ i laghe obọ na, wẹ miẹn ọtuẹn obọ erha. Obọ erha na ọtuẹn ni, obọ iye na vbọ o. Ẹhẹn. Wẹ i laghe obọ nọkpa, wẹ miẹn ọtuẹn vbe obọ erha. Obọ erha na ọtuẹn ni, obọ erha na vbọ o. Ma miẹn. Wẹ i laghe obọ iyuẹ, erriọ vbe nọ. But wa ya khian okhian okhian ọkpa hẹ, a wa. Ẹgbẹe ne Osanobua ma mu ọmwa ye evba dee. Etẹn, etẹn, u mwẹ ovbi erha, u mwẹ ovbi iye. Erriọ nọ. Ọmwa sinmwi uwẹ, ọmwa wẹ sinmwi. Ọtẹn mwẹ wa ehan ọrẹgbe, ọtẹn mwẹ wa igbe ọrẹgbe. Ne erha ye kia biẹ, ne iyuẹ ye ughẹ biẹ. Ma miẹn, ẹ wẹ ọkpa rre agbọn. A miẹn ugbẹn eso, ọmwa gele ọ mu ukpọmọ ọkpa, a miẹn ugbẹn eso. Eke na ukpọmọ ọkpa ni, ọ ye mwẹ ẹgbẹe ne obọ erha, ọ ye mwẹ ẹgbẹe ne obọ iye. Gelegele, ẹyẹn ukpọmọ ọkpa. Ọmwa vbe rrọọ ne erha vbe tie ọmọ, ọmwa vbe rrọọ ne iye vbe tie ọmọ. Ọmwa ne ukpọmọ ọkpa, ẹ rre agbọn na. Ẹ rre agbọn na. Etẹn. Ọse. I ya miẹn ọmwa ne ẹmwẹ ọse a. U na rre agbọn wu mwẹ ọse, wẹ ọ ma winna yọ, wẹ ghi ọse. A miẹn ọmwa ne ẹmwẹ ọse. Wa gualọ ọse wu mwẹ ọse, wẹ vbe ka ọse ọmwa vbe he. Erriọ nọ, ọsagba he, ọsagba da. Wẹ vbe ka vbe a gu ọmwa vbe he, wẹ vbe ka vbe a ta ne ọmwa vbe ne ọ do da. Wẹ ke vbe a nọ ọmwa vbe, ọmwa vbe vbe a do a nọ ẹmwẹ uwẹ. Uwu wa rre agbọn, uwu mwẹ ọse, wa i wa agbọn. Iye ra mwẹ. Amiọnse na gba dugbo ne mose. Amiọnse na gba dibata ne mose. Amiọnse na gba rrie evbare, rrie ma, rrie izẹ. Amiọnse na gba zio. A ye sukuru, amiọnse na gba digbi ebe na tie na koko tie ẹre. Deghẹ u mwẹ pen ne a gbẹn emwi, ọse wẹ i rhie nọ ne u ya gbẹn. Ẹghẹ ne ima na ye sukuru vbe ẹvbo owe, vbe sukuru ukpo ne okaro. Ẹ i ma hia ọ mwẹ pen ne a ya gbẹn emwi, ẹ i ma hia mwẹ pencil ne a ya gbẹn emwi. Ma ghe tota bẹ, a na ya gbẹn emwi. Ne ọ mwẹ vbe ọgbọn ne ọ vbe rhie ne ogieva ẹre ne ọ ya gbẹn. Oke nọ. Emwi na tie eraser ne a ya khian ebe, ne a ya khian emwi na gbẹn, de emwi na gbẹn ma, ẹyọ ma, a khian. Ne ọ mwẹ vbe dade, ugha, ma si sẹn. A rinmwian lahọ rhie eraser mẹ, rhie eraser, rhie eraser mẹ, ọ vbe rhie ne ọmwa, a vbe ya giẹgiẹ khian, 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 a vbe rhie emwi rẹn nẹ. Erha ima ya wan, erha ima ya ye sukuru, ne ọ na gba ẹre ne ima hia. Evba ne ima na mwẹ ọse. A vbe mwẹ ẹvbo, a miẹn ọmwa ne ẹ i mwẹ ẹvbo. Ma ne ọ wan vbe Ẹdo na wa biẹ ẹvbo Ẹdo, ma mwẹ ẹvbo. Uhunmwu baba, baba mwẹ ẹvbo ne ọ kere vbe iyeke orhiọn. Uhunmwu yeye, yeye mwẹ ẹvbo ne ọ kere vbe iyeke ọvia, kevbe iyeke ọgba. Deghẹ iye mwẹ, iye nọkhua mwẹ, iye ne ọ biẹ iye mwẹ, ọnii iye nọkhua. E baba nọkhua, erha ima mwẹ ọnrẹn. A miẹn ọmwa ne ẹ i mwẹ ẹvbo. Eya ghẹ daba ru, a vbe a miẹn okpẹvbo ne a i tie country. country vbene Nigeria ye. Wẹ zẹ khian ovbi ovbi Nigeria, ẹvbo ebo ne ima ye vbe nian, a zẹ khian vbe miẹn ovbi Nigeria. Ima vbe mu iko ọghe ẹvbo, ọghe Nigeria, vbe ẹvbo ebo nian na. A miẹn ka na miẹn ẹvbo. Owa ugamwẹ, owa ugamwẹ, ọ ye esọsi nọ, ọ ghi ẹghẹ mu ọle nọ, owa ugamwẹ. Wẹ zẹ yo, yo, yo. U vbe da miẹn ọmwa ne uwa gba tota ke egbe, u vbe da miẹn ọmwa ne uwa gba tie Bible, u vbe da miẹn ọmwa ne uwa gba tie Quran, u vbe da miẹn ọmwa ne uwa gba rhie igho kpan ye, igho kpan ye emwi. Ohe gha guan, u vbe miẹn ọmwa ne ọ vbe nọ ta emwi ne ọ khare, a wẹ ne uwa diko, ọmwa vbe tama uwẹ, wẹ ya khian, ya khian, ya khian, ya do tie wẹ o. Ọ te sẹ ukpọkpa, uhunmwu ọse nẹ ne a gba mu obọ owa ugamwẹ nẹ. Otu iran mwa, otu iran mwa, a wa wan vbe egbe ọvbokhan, a ke miẹn otu iran mwa. Otu na gba ye sukuru ni, iran mwa te nọ, a ma te ka rẹn iran o. Ẹghẹ ne a do ye sukuru ni fo, a do khian ọse. Otu a i wa vbe khin. A ghi rrie ẹvbo ebo, a ghi rrie ugbo, a ya dogo, a gha tie iran vbene a tie ovbi erha ọmwa, tie ovbi iye ọmwa. Otu na ya fẹ Osanobua ọ mu ọmwa yọ, ọ ke bu agbọn na rre. Emwi ne ọ i khian wẹ ma nẹ do, emwi ne ọ bun wẹ ma mu fua. Osanobua na gie emwi wu ima, emwi ne ọ bun ma tobọ ima mu fua, ma ma ye obọ si ẹkoko. Ẹmwẹ agbọn na, I ka na miẹn iyobọ, I ka na miẹn iyobọ, ena agbọn ya mu ilẹkẹtin. Obọ ima ma ma ya si ẹkoko. Emwi ne Osa ma khama ima, ma ru ọnii, ma ma ya ru. A gha gbe fo, ukpọn ne ọ yọ ẹre, ẹhẹn, irẹn ọkpa ye ukpọn na mose ra, ẹhẹn. Iye dọghe na kun elesi ne ọ yọ, elesi agbọn ni khian, ẹdẹ ma si mẹ ya gbe otọ, ẹdẹ ma si mẹ ya le evbare, ẹmwata. Iye, igbada na gba ye wẹ, ne ọ ye gele oko, vbene a ghe khuẹn. Iye, ighẹ na yi, ma si kọbeva. Igbọvo, igbọvo, igbọvo ẹ ọnii khin. Wẹ ne nọkẹn ẹre ka di kẹkẹ khẹ wẹ, nọkẹn ẹre ka bọ owa khẹ wẹ, nọkẹn ẹre ka di imoto khẹ wẹ, ọ di imoto hia, yọ ya rre ra, yọ ya rre ra, ọvo, ọvo, ọvo. Ẹ ma, wa mu ọvo fua, ghẹ ghi gbe ọvo ọmwa vbe ehe. Da hẹ vbene a ta na. Ikhuo bun vbe agbọn, ikpia bun vbe agbọn. Eni wan ikpia eso, okhuo ọkpa si iran ya yin. Okhuo ọkpa si iran ya yin, iran rhie okhuo eva, iran rhie okhuo eha. Eso rhie nẹ, avbe emọle rhie nẹ, iran rhie isẹn. Vbe ọ ye sẹ ne a na miẹn wẹ ọlọghọmwa rre uwẹ okhuo eva, wẹ te ẹmwẹ okhuo eva rre ya wẹ o, ẹdẹ ọvbehe ma khian tọ nene emwi ne Bible tae. Ẹ wẹ o, ọmwa ne ọ rhie okhuo eva ye vbene ne ọ gbe uhi, ọ ye ne ọ gbe okun. Ẹhẹn, ẹhẹn. Vbe ọ ghi siẹ, rhunmwuda ikhuo eva gha rre owa, emwi ne a tie ọvo, ọ do zọ rre vbe owa ni. Ọvo. Avbe iye ima nẹdẹ, ẹ i iran kha o, agbọn ne iran rre ewu, agbọn ne iran rre ne ọ rhiẹnrhiẹn nọ, eke ne iran rre gha ye ewu. Sokpan ma ni ivbi ore ne ọ fian o, ma ni ivbi ore ne ọ ye esuku, ma ni ivbi ore ne ọ rẹn emwi. Iwinna ọvo, ọ wa ọlọghọmwa ne ima mu khian. Ikhuo eva gha rre owa, a i tu egbe. Ikhuo eva gha rre owa, a i koko rri evbare. Ikhuo eva gha rre owa, a i koko la, a i koko tọn. Vbe ọ ghi si ọnii, vbe ọ ghi khin? A gha koko la na koko tọn, vbe ọ ghi khin? Ẹtọ iran ya mose, ẹtọ iran ya rhiẹnrhiẹn sẹ. A gha koko okpia kpa, vbe ọ ghi khin? Ẹtọ ya rhiẹnrhiẹn, ẹtọ ya mose sẹ. Ma fi agbọn na, ma fi werriẹ. A i fi agbọn werriẹ ye Osanobua obọ. Ọvo ọre ọlọghọmwa ne ọ wa ru wẹ re. Ọvo ọre ọlọghọmwa ne ọ wa ru wẹ re. Uwẹ ne ikhuo eva gha rọnmwẹ ọdọ ọkpa, wa eva na si orhiọn koko, wa na gha mwa kugbe, u do ghe vbene ọdọ rhiẹnrhiẹn rẹ. Wẹ zẹ gọgọdọ, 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 gọgọdọ. Wẹ dẹgbe do khian ọvbokhan, u dẹgbe do ye mose mose, u dẹgbe do ye lẹku lẹku, u dẹgbe do ye wọn. Ke ọmọ ne uwa biẹ, ke ọmọ ne ikhuo nọkẹn biẹ, iran do gha ọtan vbe ẹmwata, iran gha gbe o, iran gha fu evbare. Erriọ nọ, agbọn ya vuọn yọ, vuọn yọ. Ẹ i te wa sẹ uwu ne dadọ ya rrie okhuo eva rrie okhuo, ẹ i ni ta, emwi ta wẹ a gha koko ru emwi kugbe, ọ gha agbọn na ma sẹ. A mu ugbo ke egbe, a vbe ku, a vbe ku. Ẹdo wa mu ugbo ke egbe, a ma ku, iku khian rria vbe. Iku khian rria vbe. A mu ugbo ke egbe o, gha ma ku, a ma na iku, ma mẹ ghe iku khian rria vbe. Yo, Ẹdo na vbe ra mwẹ. Yo, iyo wa so wa. Ẹdo ya si wan. Emwi ne ọ khian wẹ, emwi ne a ya agbọn, ma dẹghẹ o, ma ka fia wa. Eke ne emwi na lọghọ, emwi ne a ya agbọn, ne ọ khẹke na ru, ne uwẹ ma ho na ru ni, evba ni u ma mwẹ agbọn ye. Iye ra mwẹ. La wẹ egbe ta. Emwi ne a ma na ya yan agbọn, ne uwẹ dẹghe na fia ua, u ma ho ne u ruẹ, evba ni u ma mwẹ agbọn ye. Wa te fi evbare ne ovbi ọmwa vbe he, ọ kuan ua, u fi evbare ne ovbi ọmwa vbe he, u ma mwẹ agbọn, evba ni ọ ye. Wa te rhie iyobọ ne ọmwa ọkpa. U ghẹ wẹ, ọ rhie iyobọ ni dọmọ, wẹ dọmọ, wẹ ọghẹ vbe odọ, ne ọ tuẹ ọghẹ vbe odọ. Evba emwi ni ne uwẹ ma ho ne u ru ni, evba ni u ma mwẹ agbọn ye. Emwi ne ọ ma ne ọ rre agbọn, eke ne ọ lọghọ ne ọ gbe ukoko, ọ gha agbọn, evba ni ọ ye. Ahuẹmwẹ, ọ si ẹre ima na sẹtin kugbe. Ma miẹn, ma ni wan vbe diguẹ, a rhie emwi ma ruẹ re o. Ma ni wan vbe diguẹ, a rhie emwi ma ruẹ re. Ediguẹ ni ne ima na ru emwi ne ima na miẹn wẹ ẹmwẹ agbọn vbene Osanobua mwamwa odọ ni ọ na mu otọ. Ẹmwẹ agbọn vbene Osanobua mwamwa odọ ni ọ na mu ilẹkẹtin. Ohọẹn, ma gha mu ugbo, ẹ i ma kpalọ odugbo. Emwa ya fẹ na kpalọ odugbo, da dọghẹ ọ wẹ emwi ne ọ khọẹn, emwi ne ọ khọẹn. Eso i khuin fi ye odugbo, eso i fi ọghọ ye odugbo, eso i ka ko bẹ ye odugbo. Emwa eso ne ọ rre ye ugbo vbe ẹdẹ a gbe emwa ni suaba, iran gha dee, iran gha dee, iran do ghe ifi ọ ghi mu ọfi otọ. Ugbẹn eso ifi ọ ghi mu uzo, ugbẹn eso ifi ọ ghi mu okhanrẹn. Vberriọ, vberriọ, vberriọ. Deghẹ ẹ i yan yan ifi ni, ọ ghẹ wẹ hi, ifi na gbe ọfi otọ. Ẹdẹ ma khian ota, I ma ye iran rhie edin rae na, iran winna vbe owa, iran bu owa, iran ẹdẹ na. Baba, ọ wa bẹrre, ọ wa zọ fiotọ ni, ọ wa zọ fiotọ ni, ifi ni ọ werriegbe kẹ ẹre, kẹ ẹre ne ọ vbe miẹn kira mu awọn vbe, ọ mu fiotọ ni, ọ ghẹ rre, ọ ghẹ rre, ọ mu a rrie ugbo. Rẹn ghẹ ye sẹ ugbo, ọ ka do tọn fiotọ ni, ọ ghi kpẹ sẹsẹsẹ, kpẹ sẹsẹsẹ, ọ do sa ẹre, ọ sa ẹre ya ka. Ke ọfiotọ ni ke udu ẹre ke ya fẹ, ọ i ka ẹre. Ẹghẹ ne baba ya rrie owa, a rrie owa, baba do mwamwa ẹn, ọ do mwamwa ẹn, ọ do ye ebe gu, ọ do ye emwi gba, ọ do mu ne ọmọ, ne ọ mu gie ẹdẹ ma khian ota. Ne ọ khama iran ghi fi ẹre ne ọ rre ọkpẹn iya, ọ gbe ọfiotọ. Deghẹ uzo nọ dẹ ọkhan na dia vbe wẹ. Ẹghẹ ne emwi ni a mu baba ẹre ne ọ ya dọlọ emwi ni yi ọkpọlọ o, sokpan irẹn ruẹ ne ọmwa vbe. Ọmwa vbe ruẹ ne irẹn ẹdẹ ọvbehe, ma miẹn. Deghẹ ẹ i rriọ, ọfiotọ ni ẹtin kẹkẹ eva, oghe nọ. Ẹhẹn. A miẹn uzo kẹkẹ ne ọ kẹkẹ ye ifi, rhunmwuda emwa rhọkpa ma la odẹ ni gberra. A i miẹn vbe ẹvbo ima wẹ ọmwa miẹn vbe akobẹ mu ọfiotọ, ifi gbe ọfiotọ, ọ ghẹ rre, ọ wẹ ọ ma dọlọ yi nẹ, a i ru ẹvbo egbe ọre. Orukhọ nọkhua ni, ẹ i ni wa khin. Erriọ vbe nọ ke egbe ugbo ne ọ ye sẹ egbe ogo. A miẹn ikhuo ne ọ gbe ọghẹdẹ ne ọ hia vbe, ọ gbe mu gie ọvbọre, ọtiọnrẹn, rhunmwuda ọghẹdẹ na, ọ ma ho ne ọ siọn ye uhunmwu ọghẹdẹ, ọ gbe mu gie. Erriọ nọ. U te gha rrie ugbo, u tu ukpọn ye ovẹn. Ogiava amẹ bu fua. Ikpirri. Ukpọn wẹ tan ye ovẹn, wa ma ke ugbo wa vbe tulẹ die owa kẹtẹkẹtẹ, ne u do si ẹkoko, ẹo. Emwa ne ọ rre owa, iran kie ukpọn ni, iran viọ ye owa khẹ, iran vbe ọre, wa ke ugbo rre, ya ke do viọ nuẹn. Ya sẹ egbe koko, ikoko ne a ya khuan igho, ikoko ne a ya khuan igho. Ma gha gbe koko, a tie ẹgbẹ, a tie emwa vbe ne ọ sikẹ ọmwa. A do gu ọmwa gbe koko, ekoko, a si ekoko, si ekoko, si ekoko, ọ ye gbi, obọ ghi gba ẹre. A i tie ẹmwẹ vbene ọ sikẹ ọmwa, a do koko gbe koko ni. A gha gbe nẹ, ọ vbe ga nẹ, a do tan ye ovẹn, a vbe tan ye ovẹn vbene wa aghẹn, aghẹn ne ọ sẹ ehan, ne ọ sẹ ihin, a wa te koko yọ. Wẹ iran tota ke koko wu ye ugbo, a ya si ogie nuẹn ne khẹ wẹ, a ya gbẹn iwinna khẹ wẹ. Wẹ i se ekoko ni ye ovẹn ne uwa rrie ugbo. Ẹdẹ a rhie ota ẹre amẹ bu fua. Amẹ gha dee, ikhuo ni rre idunmwu ni, rre obọ na, obọ na, iran ya si koko ẹgiẹgiẹgiẹgiẹ, a do si ekoko, a do si ekoko, a do si ekoko nuẹn, a do si ekoko, si ekoko, si ekoko, a mu ye ọkhua, eya fẹ i do gba, amẹ ke, amẹ i te wa do otọ ekoko, ikhuo ni si ekoko nuẹn na. Emwi ne ẹvbo ru ne ọmwa, emwi ne idunmwu ru ne ọmwa, ne a ya ma vbe agbọn, ẹre ne khin. De wẹ mwẹ koko, wẹ te vbe a mwẹ ogi. Erriọ a vbe tọn ogi ye otọ, ogi wa ke emwa ya so uhunmwu ore. Ẹhẹn. Aghẹn, ogi gbarangbarre. Rhunmwuda vbene u ya ye obọ mu, vbene u ya wegbe, vbene u ya wu obọ, erriọ emwi ya ma nuẹn. Ẹdẹ ne uwa tan, amẹ gha dee ẹgiẹgiẹgiẹ nọ, izẹ erriọ vbe nọ, amẹ gha dee ẹgiẹgiẹgiẹ nọ, ẹhiẹn erriọ vbe nọ, amẹ gha dee ẹgiẹgiẹgiẹ nọ. Obọ na i sa mẹ kpe obọ na, obọ na i sa mẹ kpe obọ na, ẹ obọ ya huan. Akugbe, ẹ ọre ẹtin. Iwannegbe, ọ ru de mwẹ. Emwi ne erha ima ye ima ma ẹre khin, ọ ma fo. Ima rhie igiọdu ne egbe, rhunmwuda huẹrẹ, a rhie igiọdu ne egbe. Ikpẹ gha mu ugbo, ọ fi ugbo nẹ, de iye ẹre agbọn fi ugbo ne iye ẹre agbọn, ọ vbe fi ugbo nẹ, ọvbokhan erha ẹre, ọ vbe fi ugbo nẹ ọtẹn iye ọvbehe, ọ vbe fi ugbo nẹ egba khian ọvbehe. Ugbo nẹ, ne ọ gha mu, ọ gha ye ehan. Ikhuo ehan wu ghan, eke ọtiọnmwa, ọvbokhan ọtiọnmwa, ọsiọmwa, iran do ke emwi ye ugbo, tota na fian ne iran. Ọ ke ẹhiẹn, ọ ke ọka, ọ ke ogi, ọ ke ikhavbọ, ọ ke uko, ọ ke vbọ ikhin, ọ gbe ọghẹdẹ yọ, ọ gbe akara yọ, ọ gbe, vbe tie emwi ne a ya dunmwu ima, ọ vbe gbe yọ. Rẹn ghẹ i rre emwi ne ọ rre ugbo ni, ẹmwẹ emwi ne ọ re sẹ vbọ, agbọn ma rẹn nẹ. Ọ kevbe ya rre emwi ne ọ rre ugbo nọ kẹre, agbọn ma rẹn. Ọ ke ya rre emwi ne ọ rre ugbo nọ kẹre, ọ do miẹn ne a re, ọ do miẹn ne a khian, a ya tọnmu, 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 tọnmu. Erriọ ya ma ma emwi. Okpia ni ne ọ fi ugbo ni nọ, ne a rhie ehan ni, ẹ vbe sẹ ọfọ, ọ yẹn ghọghọ, ghẹ vbe biẹ okhuo ne ọ do ke emwi ye ugbo. Erriọ nọ, erriọ nọ, okhuo ni na fi ugbo na, ukpa vbe ukpo, igbava vbe ukpo, wẹ emwi ne ọ ru. Emwi ne ọ ru ọre wẹ, ọ wa, owiẹwiẹ ọkpa vbe dọkpa, ọ wa le ima, ọ wa dunmwu ye vbẹkhẹvbẹkhẹ, ọ wa le ikpogi, ikpogi, ọ wa lọ, ọ wa le yọ, ọ wa, a te rhie ọre vbe owiẹ vbe ẹdẹ kẹn na ye ugbo, ọ rẹn wẹ ọga ni, ẹhian ye ugbo dẹdẹ, ẹgogo ehan, vbe a wa na rhie ọre ni, ọ mu evbare ni, ọ mu ye uyẹngbe, tray, ọ mu ye uyẹngbe ni, ọ mu ye ovbi uhunmwu, ọ wẹ ne ọ mu gie baba ni. Ọnii ẹse odọ, ọ sobọ ru kẹkẹkẹ, kẹkẹkẹ. Arevbare, mẹ na o, ọvbokhan ni wi, mẹ na. Ẹmwata, a do kiro, a ghe ọ mu evbare yan uhunmwu. Ọ wa mu evbare ni, ọ wa miẹn, vbe ọ khin, vbe ọ khin, iye mwẹ, iye mwẹ, ọ wẹ ne u mu gie baba, ẹmwata. Iye wa lọ na, ima vbe ẹdẹ ma egbe na. A wa do mu evbare ni la owa, oku wẹ wa, okhiọnfọ ne a ya wẹ ẹre, wẹ wa wẹ ẹre, wẹ sete ni, ema ni ọ zighi ogho kua tuzẹ. Wẹ gbe sete nọ kẹ, uwẹ ni zighi ogho kua tuzẹ. Iye ima ni ọ wa kpe obọ kpe owẹ ya le evbare ni. Uwu iyuẹ do, wẹ wẹ ẹse, wẹ wẹ ẹse. Ọvbokhan ne ọ rre ni, a giẹgiẹ gualọ egbe, a giẹgiẹ gualọ ikọbọ, ikọbọ, a re ekpini, a re itọ, a re esisi, a giẹgiẹ gualọ, a rhie ne ọvbokhan ni. Ọ wẹ ne, ọ wẹ ne khin o, ọ wẹ ne khin. Ọ wẹ, ẹse o. Ọnii, rẹn wa sẹ owa ẹre, ọnii iran ya gbe khian, ọ wẹ iran rhie itọ ni, iran rhie esisi ni. Nene gu ta ọkpa ma nọ. I te ọ vbe sisi ne u rhie ne ọmọ nii. Odẹ ikpe igbe ne ọ dee, ọmwa vbe gha rhie egbe ọre igbe ne owẹ vbe Italy, vbe London, vbe Eko, vbe Kaduna. Erriọ nọ. Ọ ma fo. Etẹn, idunmwu, a vbe miẹn emwi ne okhuo ru ne okpia. Zẹ vbene a ya tẹn, zẹ vbene a ya sikẹ egbe, u miẹn okhuo ne I yọ ghe rre baba ne I ye zizi, wẹ I gie emwi yọ. Ẹ i baba kpa Osanobua yi, ẹ i gbe biẹ. E baba vbe mwẹ ọtẹn. Ọ mwẹ ọtẹn ne okpia, ọ mwẹ ọtẹn ne okhuo. Ọtẹn ne okpia ni rẹn vbe mwẹ okhuo. Gun ya ọghomwẹ u gie emwi yọ. Erha mwẹ mwẹ ọtẹn ne okpia. Ọ vbe mwẹ owa, ọ vbe mwẹ odẹ, ọ mwẹ okhuo eva. Sokpan erha mwẹ na gha re ne ọ wanrẹn, ọ na re ne ọ wanrẹn ne ọtẹn baba ni. Erha mwẹ ọ diẹn baba ni. Ukpo ho every year, ikhuo eva ni, iran ga gie erha mwẹ. Rhunmwuda, ọna baba ọghe ọdafẹn iran. Ọdọ mwẹ a tie iran, a tie iran, e baba ọdọ mwẹ. Ma ne do, Osanobua ya ga gie ima ẹdun gbe. Ukpo, ikhuo eva ni ne ọ ra mwẹ baba ne ọ kẹre ni, igba eva o, igba eha o, igba ẹne o, ọkpọkpa ọkpọkpa, a vbe du iko yọ, ọkpọkpa ọkpọkpa, a die owa erha mwẹ. Ọ die owa erha mwẹ, ẹgbẹn iran kpa rrie ugbo nẹ, ọ wa tama iye wẹ, iran do họ ukpọn ne baba. A ma gie, ọ gele gha dee, ọ do si ukpọn baba hia si koko, ọ na ukpọn na hin egbe, ọ na ukpọn na mu hin egbe a ye iko, ọ na ukpọn na tie ovbi ukpọn, Ẹdo mwẹ na tie ovbi ukpọn. Ẹhẹn, na ye vbe ẹdẹ a mu nẹ, ne ọ fọ na fọ ni, a mu ukpọn ne gẹdẹgbẹdẹ hin egbe. Ẹhẹn. Ọ mwẹ na tie, vbe tie ukpọn oru, ne ọ ye, na i tie towel na, ẹghẹ dẹdẹ miẹn towel, ukpọn oru nọ, a ya khian egbe, khian egbe, vbe a khuẹ. A wa si eni ya koko, uta na wẹ ne baba vbe yọ vbe a rrie iko, ikẹvbo, ọ vbe muẹn ba ẹre. Ebo ba ẹgbọ na, ne baba vbe yọ vbe a rrie iko, a vbe muẹn ọnii ba ẹre. Ukiọfọ ne a khian fọ, a vbe muẹn ọnii ba ẹre. Ugbẹn eso iye vbe miẹn ẹko okhuo eva ọghe irẹn vbe viọ ba ẹre. Okhuo ni nọ vbe okhian baba ne kherhe ni, irẹn wa kun ẹn ya fẹẹrẹ. De te ọ viọ rrie owa ẹre, ya họ vbe owa ẹre, dodo ni a mẹ ye ọ ya wẹ. De wa mẹ vbe rre owa baba ni, irẹn wa tota, wa do họ ukpọn ni ya họ, ya họ, ya sẹtẹtẹtẹ, ọ wa te ya ye ovẹn. Iran i te ka, wẹ emwi ne ọ wa, ọ wa mu owẹ, owẹ vbo, owẹ rre evba o, ma miẹn ọna rhie owẹ vbe owẹ, ọ wa mu owẹ, owẹ, broom, sweeping broom, ọ wa mu owẹ, ọ wa kie ikun, wa kpolo, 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 wa ya vẹ, ọ do kpolo ugha ne baba vbiẹ. Ọ mu ewa ne baba ya lovbiẹ, ọ do mu ladian, ọ do ye owẹ bọnmwa, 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 bọnmwa. Ọ do kpolo ukpo ni ẹsẹsẹ vbe sẹ, ọ do kpolo aro erhẹn, ma mwẹ na tie aro erhẹn, e baba, iran ye erhẹn, aro erhẹn iran vbe ye, iran koko erhẹn ye ughi iran ni, a rhie ẹkun da ẹre vbe ẹdẹ a mu. Ẹdẹ gha mu irẹn kpaegbe, ọ ye kakasa, ọ ye kakasa, rhunmwuda erhẹn ni. That fireside is therapeutic. Ẹghẹ ma na rre owa, ima gha gie, ima gie, a vbe gie wẹ emwa ni, ọ ya gha rẹn, ọ gha rẹn. Ima ta, ii, ovbi Edigwe ne ọ gha rẹn, ii, ọ gha rẹn. Mẹ i sẹ vbe ebo, ẹ na do miẹn owa ne fireplace ye, ne a na gha rẹn, ọ ma sẹ ne fireplace ni ye. Na nọ mwẹ, eke ne a na gha rẹn vbe ẹvbo ebo, a miẹn obọ ne iran, wẹ iran mwẹ igho, iran da zẹ, iran sẹ. Imẹ mwẹ owa mwẹ yọ na nia, uni gha fi, aro erhẹn ni a tota yọ, evba nian na rhie ọga ya rhie ọka. Okhuo ni ọ wa do mu ke dọlọ, ọ ya dọlọ ugha ni, eke ne aro erhẹn ni yọ, ọ do dọlọ ẹe. Ẹghẹ ne iran wẹ ni fo ẹre, owẹn han nẹ, ukpọn ne ọ tan ye ovẹn, ọ ya giẹgiẹ ya, ọ ya kie ẹre, ọ do van mwa. Okhuo ne ọ kẹre, ọ vbe kie uki eva nọ ni wọ, ọnii vbe dia do wọ ghẹ. A vbe kie uki ehan nọ ni, ọ do gbe vbe a dee. Vberriọ, vberriọ, okhuo ya gba. Emwi ne baba vbe iye isa ye ima tọ ẹre ni khin. Wẹ tama ruẹn, wa hia fẹẹrẹ ne ọ danmwehọ na. Deghẹ okhuo khin, u mwẹ ọdọ. Erha ọdafẹn kẹ na kpa u ya gae, de na gie baba ruẹ, e baba ne ọ biẹ uwẹ ya gae. Ẹ lọghọ, ẹmwẹ khẹ dan sẹ vberriọ. Ghughu. Igbava vbe ukpo, igbava vbe ukpo. Levba emu gie baba, erha ọdafẹn uwẹ. E baba ne ọ biẹ ọdafẹn uwẹ. Ne uwẹ yin owẹ na ne ọ guọguọ wa viẹn, okpia ni ne uwẹ biẹlẹ ọmọ na, ya gae vbene uwa gie erha. Vbene ọ khẹke ne u vbe gie baba ni, erriọ ọ vbe gie erha uwẹ. Wẹ i gie baba gie erha do gie ọdafẹn gba ẹre, wẹ i do aro ọmwa na agbọn. Evba ni umamwẹ ye, evba ni oghọghọ ye, evba ni afiangbe ye, evba ni atọnmu ye. Ẹ yan agbọn uwu ọkpa. U bẹghe ẹre. Na ne ọ vbe ikpia ne ọ vbe rhie okhuo, erha ima vbe rhie ọghọ ne erha ne ọ biẹ okhuo ne ima mwẹ vbe owa. Erha ima vbe rhie ọghọ ne iye ne ọ biẹ okhuo ne ima mwẹ vbe owa, okhuo ne ọ yin owẹ ne ima guọguọ aviẹn, ima ma yan ọfuẹnfuẹn. Ọmwa biẹ, okpia biẹ okhuo, u vbe rhie ọghọ nẹ. Ukpukpo vbe gualọ emwi ne uwa ya gie iye ima ni. Ukpukpo vbe gualọ emwi ne uwa ya gie baba ni. Baba ni ma vbe sẹtin ru emwi eso, ọ vbe gie na tie ruẹ. U lulẹ, u vbe a khian ya ru emwi nene. Ọkhọ ne u ke ẹvbo ebo rre, ọkhọ ne u ke Ikẹba rre, ọkhọ ne u ke Kaduna rre, vbene ọ ye erriọ ye, ma Ẹdo. Ghẹ! Tama mu unu ghe nẹ. Ma ọre Ẹdo, emwi ne Osa ya wu ima ẹre ni hagun. Ẹ miẹn ọmwa ne enowanrẹn ne ọ diọn wẹ, ne ọ sẹ ne ọ biọ, ọ gha khian vbe ukpo, ọ gha khian vbe ukpo, ọ mu ihẹ, ọ mu ihẹ, ọ mu ihẹ mwẹ, ọ mu ihẹ wẹ dẹghẹ ighẹ ihẹ ni wa khua ediọn wa o, u gberra ẹre, awa, awa, u mudia ne u miẹn ihẹ ni. U ya mu sẹ eke ne ọ na mu sẹ, uwẹ baba dọmọ. Ọ na erhunmwu nuẹn. Erriọ vbe nọ ne ikhuo. Ikhuo a ye ke iran, iran ya kẹki dee, iran mu igbawo, agbọn emwi kemwi ne iran mu rrie ẹki, iran mu dee. Ikhuo ne iran diẹn ne ọ sẹ ne iran gha biẹ, iran i miẹn iran re, ọ la mu rre ye, mu rre ye, ọ mu a die owa, ọ mu fi owa, ọ vbe na erhunmwu nẹ. Emwi ne ima na do re vbe ukhu, ẹre na hia khin. Avbe ighele ne ọ gua bọtin, iran gha bọtin, iran ya bọtin, iran ya mu ayọn ke ohu dinde, iran die owa, iran miẹn ediọn mwa kpa vbe odẹ, ediọn mwa ni ọ ya kako bẹ, ọgbẹn so ọ ya kifi, iye wẹ dọmọ, dọmọ, iye wẹ ọbokhian mwẹ, ọbokhian mwẹ. Ukọ ayọn ni ne ọ wa mu yan, ọ wa mu esikogo, ọ mu ne baba, ọ mu ne baba, ne baba gbe ukpẹ. E baba wẹ, wa ma mwẹ, ọ gele mu ayọn ni, ọ i na erhunmwu ne baba, ọ sẹ eso ye otọ vbọ, ọ i na erhunmwu ne ọmọ ni. Kabọ ne erhunmwu, ọ vbe gbe ukpẹ. Ẹ da o, gbe ukpẹ kẹkan, ọ mu nẹ. Erhunmwu ni ọ sẹ ọmwa ni khian. Emwi ne Osanobua ya wu ima nẹ do, ọ bun gbe, a sẹtin tae fo. Wa ghẹ viọ kua o, wa ghẹ viọ kua. Uwu ye sukuru, uwu ye ẹvbo ebo. Wẹ gha dee, u gualọ emwi ne uwa degie baba, itaba ghi nọ o, usana ghi nọ o, amurhukpa ghi nọ o, ọga ayọn nọ o, emwikemwi ne ọ rhirhi khin, ukpọn na a hin egbe na. Ghẹ gie da ruẹ sẹ vberriọ, ya dee ne ọ ma ne u mu gie baba, erha ọvbokhan ruẹn, iye ọdafẹn ruẹn, mu gie, ne ọ guọ ye ẹkun, ọ guọ ukpọn ni ye ẹkun, ọ wẹ, u ma miẹn ukpọn ne ovbi, avbe ovbi mwẹ dẹ mẹ. Heo, wa ma vbe agbọn, te ọ gha te vbe agbọn. Erriọ agbọn na ma, u ma wẹ, emwi ne Osanobua ya wu ima, ne ima miẹn, ọ khẹke ima ma emwi ima Ẹdo, wa ghẹ gie lele egbe uwa wi, wa ghẹ gie lele egbe uwa wi, wa ghẹ gie lele egbe uwa wi, evba ni ọ kugbe, evba ni ọ ẹtin, iwannegbe ọ ude mwẹ, Ẹ khian wẹ, khian ghi ima. Ne iran mu ẹmwẹ na sẹ ofovwin, ẹgbẹ ọkpa rre vbe uma, ọ da ghi iran ẹgbẹ nii. Imẹ do wa wan vbe iran ẹgbẹ nii, orhunmwu ọkpa rrie evbare ota, ema emu ota, orhunmwu ọkpa rriọ. Ọ wa sẹ ẹghẹ ne a rrie evbare ota. Ọga ni ku owa ẹre, ọ khian die owa na. Owa ne ọ wan rrọọ. Ọga ne ọ kẹ vbe khian kpa owa ẹre, ọ vbe khian die owa na. Owa ne ọ wan rrọọ. Iran te sẹ evba, emwa ni rẹn, a viọ ye otọ nẹ. Zẹ vbe nọ, evbare ne ọ rhia khian viọ ye otọ nẹ. A wa sẹ evba, a wa kpe obọ, a wa suẹn evbare yan, a wa gha rriọ. A gha rriọ. Deghẹ a gbe miẹn owo ẹre na a ta, deghẹ a ye ẹki ẹre na a ta. Ẹhẹn, de emọ ye sukuru iran rrie, iran gbẹkẹn iran obọ obọ, a i vbe ta. Ẹdẹ gbegbe ẹ i gha nọ, ọna ghẹ gbe ni. Deghẹ I rre agbọn vbọ, emwi ne ebuebue iran gha ye, ne ọ rre agbọn vbọ iran gha tọ, iran gha kpẹ. Emwi ne I miẹn, ẹ ọghe a rhia na, imẹ kha na, ẹ ọghe na rhia ne usi. Deghẹ a miẹn ruẹ vbe ima, ọ khẹke ne a miẹn ruẹ vbe owẹ. Deghẹ ọ rre owu ima, ọ khẹke ne ovbi a rre owu uwẹ. Ne ima na wan egbe, erha ọmwa wa fi ya, ema nẹ do, erha ọmwa wa fi ya, emọ na wa biẹlẹ ya, ẹdẹ esuki eha, wa la rre na, a wa do gha emwi, a wa do gha emwi. Owa ọkpa ne baba bọ na, ọ ye gedege ọ wo otọ nọ, a do gha gha ẹre, u gha na wẹ, u gha nọ kẹ wẹ, u gha nọ kẹ wẹ. Wa do. Wa do. Edi ekhi ma wa gbe sẹ vberriọ. Ba I gu uwa, owa ọkpa, owa ọkpa ra gha uwa, uwa. Ẹ gi ima ya dia. Ọ khẹke ne ọ gi ima ya dia. Ma gha mwẹ ekhọe ọkpa, ma gha mwẹ uyinmwẹ ọkpa, ma gha mwẹ erhunmwu ọkpa. A i tin te ya fo ẹre na. Vbene I khare cooperative, ẹki iyobọ iyobọ, ẹ i yan guan kan ke uzala ne ọ dekpa. A ye gbẹn sufo mwẹ na, emwa na banbanna, rhunmwuda, emwa na wa, ọ vbe ban, awẹ ọkpa vbe ma na ya guan. Wẹ ya, wa sẹ owa, ya deguẹ ne u khama Osanobua ne ọ ye okhuo ruẹ bọ ruẹ. A da do ya yan gbe baba, ya yan gbe ọtẹn erha, yan gbe ọtẹn iyuẹ, yan gbe orhuan ne okpia, yan gbe orhuan ne okhuo, yan gbe iye ọdọ, yan gbe erha ọdọ, yan gbe ọtẹn ọdọ. Ẹgbẹ a rẹn mwẹ, wa ni khuo, ẹgbẹ a rẹn mwẹ, wẹ mwẹ ta na, Bella, wẹ mwẹ ta. Ẹhẹn, Ọrọbosa, ẹgbẹ a rẹn mwẹ. Ọna to, ọna da fuẹn ne de gbọgbọgbọ ne ọ wa ta ni, ne ọ wa mwẹ, ne ọ wa wẹ, etiọnrẹn ya fẹ ọdafuẹn ya khin. Ọdafuẹn ya khin. Nene ẹvbo ne imẹ ka na diguẹ na bi mẹ. Avbe erha ima, avbe etiẹn erha ima, etiẹn iye ima, etiẹn ebo bera bi ye. Iran te mẹ ọdafuẹn mwẹ, ke ọdọ mwẹ, ke ọdọ mwẹ, ọdọ mwẹ, ọdọ mwẹ, wa winna iwinna, iye ra ẹmwata. Kevbe iran eso ne wa biẹ fian ọmọ nẹ, iran te mẹ ne ọ vbe ọkhọn ọdọ mwẹ. Rhunmwuda ẹgbẹ ni ẹ i ye mwẹ ye, rhunmwuda ẹgbẹ ni ẹ i rha mwẹ ye, ke ọdọ mwẹ. Uyi ni, ne iran mu yi mẹ gbe ni, ọ gha lele imẹ khian. Uyi ni, I werriegbe rhie ẹre gie iran, I werriegbe rhie ẹre ne ovbi iran, I werriegbe rhie ẹre ne ẹgbẹ iran. Erriọ nọ. Igho eva emwi hia khin vbe agbọn na, igho eva, igho eva, igho eva. Wẹ gha rhie ọkpa ne ọ kẹre ne ọ rhie nuẹn vbe rhie ne ọ kẹre. Erriọ agbọn ya khian. Wa ghẹ yi sẹ ẹvbo ebo, u do ghe wẹ emwi ne ima ma ka yọ vbe Ẹdo, emwi ne ima ma wẹ ọre vbe Ẹdo, emwi ne ima wẹ vbe Ẹdo, ẹ i re ebo ya khian, ẹ i re ebo ya gbe. Eki ya ne iran mu gbọ, ẹvbo ya bun odieke ẹre ẹki ni. Iyobọ iyobọ na iran ya gbe khian. Ma wẹ ọre nẹ, ọ si ima obọ nẹ, wa gu ima iyobọ hia da yo. Nọyaẹnmwa Osanobua, ovbi ẹsẹ ẹdẹ nẹ, akugbe ọre ẹtin, iwannegbe ọre odẹ nẹ. Emwi ne u tama ima, gie ima rhie ye orhiọn, gie ima ya khian vbe adagbọn mwa. Ne ọ ghẹ do vbe tọntọn rre, ne ọ ghẹ do vbe a ma, ne ọ ghẹ do vbe a mose, ne ọ vbe a mwẹ ọyẹn, ne ọ vbe a rhiẹnrhiẹn. Ra wo Osanobua mwa. Emwi ne ọ ma ne u ya gu ima ne agbọn ya rhiẹnrhiẹn ne ima, ẹ gie ima mu fua. Lahọ ye ima rre, u ye ima rre ẹre na, lahọ ye ima rre fo, gie ima ya ru emwi vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa. Isẹ, isẹ. Wa hia ne ọ rre, wa bu khian, wa bẹ ituota, wa bẹ idaehọ. A i tin sẹ odiẹn vbe hia o, Osanobua deba uwa. Ẹghẹ ne uwa lo ẹre na, Osanobua fiangbe uwa yọ. Ghẹ emwi ne a ta ẹre na, eke ne a gbẹn isi ẹre yi, u ya piọn ẹn, ne ọ miẹn eke na vbe bu avbe ọse ruẹ ya fẹ, avbe otuẹn ya fẹ. Sẹ evba sẹ evba, ne I ka tama uwa ban, eke ne ima na mwẹ iwinna ne ima winna. Ọ mwẹ okun vbe uwu okun na, ọ mwẹ ọyẹngbe, Edo Shepherds Forum, www.edoshepherds.com. Edo Shepherds Forum. Ghẹ o. Ghẹ, Edo Shepherds Forum. U ya tie ẹre, wa miẹn eke ne iran gbẹn subscribe ye evba. U ya subscribe. U ya piọn ẹn ne u mu ẹn viọ ọghe Ẹdo na ta sin. edoshepherds.com. Ọ ya wewe ma ma na o. Edo Shepherds Forum. Edo Shepherds Forum. Isẹn ne ima ru na khin, Edo Media Ministry. Ọghe Ẹdo, ọ wẹ na wewe khian. Edo Media Ministry. Wa ya fẹ ne ọ gualọ okhuo, ne ọ gualọ ọdọ. Ọ vbe rhie ẹre ma o, eke ne okhuo vbe ọdọ ye. Gọe. Wa ni ma rre rere, edogloballovegarden.com. Ne ọ gualọ okhuo, ne ọ gualọ ọdọ, dẹghẹ ẹre, Edo Global Love Garden. Gie ẹre ma ọvbehe, Edo Global Love Garden. Wa rrie evba, wa miẹn ọdọ evba, wa miẹn okhuo evba, wa miẹn igba khian evba. Dẹghẹ ẹre. Rhunmwuda uma nẹ do a na ruẹ o, wa lu ẹre, ma vbe a vbe lu ẹre o, ẹ ma kpa lu ẹre. Da uhunmwu ta agbọn hia nọ. Edo Global Love Garden. edolovegarden.com. Ma miẹn, ọ ye wanna wanna. Osanobua fiangbe ma nẹ do. Edo Global Love Garden. www.edogloballovegarden.com. Ubẹghe ẹre, ọ ye wanna, ọ ye wanna. Wẹ ya gualọ ọdọ evba, ya gualọ amwẹ evba. De u ma te a rrie Ẹdo, wẹ dọdọ ẹvbo ebo, wa miẹn emwa na. Ivbi Ẹdo vbe rrọọ, ne ọ mose, ne ọ mose ne ọ ye wọn, ne ọ mwẹ kebe lẹkulẹku, e ya ye rre evba. Ne ọ vbe ye school, ne ọ vbe wu obọ, ne ọ vbe rẹn emwi vbene uwẹ vbe rẹn, e hia rre evba. Ẹ i re u ma miẹn okhuo, u ma miẹn ọdọ. Ma ya te gbe Osanobua kan o. Wa hia wu iran do, wẹ baba do, wẹ iye do. Iran khuẹ ma vbe a dee na do na erhunmwu. So, wa hia ru ẹse o, wa ru ẹse, uwa gha tọ, uwa gha ma, uwa, uwa gha vọn, uwa gha fe ye obọ mu iso, ivbi Ẹdo hia fẹ vbene uwa ya na erhunmwu mẹ, erha imẹ ya na ne uwa. Osanobua deba uwa hia fẹ, isẹ o, isẹ o, isẹ o, ebo na wẹ bye bye. Ebo na wẹ bye bye. Osaguwa rrọọ.